tes tes tes. Tes tes tes. Kami menghimbau bagi para pedagang di halaman Masjid Sultan Mahmud Badruddin Jayawikromo untuk tidak melaksanakan jual beli setelah berkumandang azan Jumat. Kami ulangi lagi, kami menghimbau bagi para pedagang di halaman Masjid Sultan Mahmud Badruddin Jayawikromo untuk tidak melaksanakan jual beli setelah berkumandang azan Jumat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina wattabihim wa jami'il mu'minina amma ba'du. Puji syukur kita limpahkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Salam dan salawat kepada junjungan kita Sayyidul Mursalin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada hari Jumat yang penuh barakah ini, Jumat 10 Rajab 1446 Hijriah bersama dengan 10 Januari 2025. Marilah kita berdoa untuk para pendahulu kita dengan membacakan surah Al-Fatihah. Semoga arwah almarhum dan almarhumah diampuni segala dosa-dosanya, dimaafkan segala kesalahannya, dan mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa nas'alullah ta'ala ay yukhaffifa anhum sikal awdar wa yurzuquhum 'aishatal abrar wa yarhamuhum wa walidina wa walidihim khassah wa amwatana wa amwatil muslimina amma la siyama ila janabil muassasil karim bihadzal marhum Sultan Mahmud Badruddin summa ila arwah almarhum Kiai Mas Agus Haji Abdul Hamid bin Kiai Mas Agus Haji Mahmud, almarhum Syekh Abdul Somad Al-Falembani, almarhum Kiai Haji Abdul Aziz Siddiq Al-Hafidh, almarhum Kiai Haji Ahmad Sadili Mustafa bin Kiai Haji Muhammad Mustafa Malik, almarhum Kiai Agus Haji Muhammad Zain Syukri, almarhum Kiai Haji Yusuf Umar, almarhum Kiai Haji Agus Haji Ahmad Zainal Abidin Naning, almarhum Kiai Kemas Haji Abdul Adhari bin Kiai Kemas Haji Muhammad Adhari, almarhum Kiai Haji Dahlan Suud Kandis Al-Hafidh, almarhum Kiai Agus Haji Ahmad Sajari, almarhum Kiai Haji Muhammad Harun Zain, almarhum Kiai Haji Abdullah Dawawi Idham bin Kiai Haji Anwar, almarhum Kiai Haji Muslim Ansori, almarhum Kiai Kemas Haji Yunus Al-Hafidh, almarhum Kiai Agus Haji Abdul Hamid Dangci, almarhum Kiai Haji Kemas Haji Umar bin Kemas Haji Abdul Rahman, almarhum Kiai Haji Abdul Malik Tajuddin, almarhum Kiai Haji Muhammad Amin Adhari Kiai Cik Ming, almarhum Al-Ustadz Kemas Haji Ibrahim Umari bin Kiai Kemas Haji Umar, almarhum Al-Ustadz Kemas Haji Muhammad Salim Umari bin Kiai Kemas Haji Umar, almarhum Al-Ustadz Haji Ahmad Syukri Ahkab, almarhum Al-Ustadz Haji Muhammad Syekh Tayyib, almarhum Al-Ustadz Haji Muhammad Bunyamin Tayyib, almarhum Dr. Anas Kiai Agus Haji Jalaluddin, almarhum Kiai Haji Ahmad Taufik Asnuri bin Haji Hasnuri Rayani, almarhum Kiai Agus Haji Ahmad Nawi Danci Al-Hafidh bin Kiai Agus Danci, almarhum Haji Eka Yasha Putra bin Haji Sanubi Said, almarhum Raden Haji Ali Amin, almarhumah Siti Hawa binti Ahmad Kardi, almarhum Syekh Jamal bin Syekh Abdul Quraisin, almarhum Haji Jalaluddin, almarhum Kemas Nang Uti Abu,
almarhum As-Said Hamid Syekh Abu Bakar, almarhum Ki Agus Haji Abdullah Mas'ud, almarhum Ki Agus Muhammad Zamzam, almarhum Al-Habib Ahmad bin Syekh bin Syahab Sahibul Turbah, almarhum Al-Habib Segak bin Muhammad bin Syahab, almarhum Al-Habib Ali bin Ahmad Al-Habsyi, almarhum Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin, almarhumah Syarifah Nur binti Zain Bahsin, almarhumah Syarifah Sunus binti Muhammad Al-Munawwar, almarhumah Syarifah Fatimah binti Hasan Al-Habsyi, almarhum Al-Habib Husin bin Agil Al-Munawwar, almarhum As-Said Alwi Fahmi bin Husin Al-Munawwar, almarhum Said Muhammad bin Husin Al-Munawwar, almarhumah Syarifah Intan Salma binti Al-Munawwar, almarhum Radin Haji Arifai, almarhum Radin Haji Ali Amin, almarhum Haji Abdul Hamid bin Haji Akil, almarhum Haji Lenri Masa bin Salab, almarhum Ahmad Herusman bin Lenri Masa, almarhumah Haji Hartika Sari binti Lenri Masa, almarhumah Haji Hasnawati binti Haji Lenri Masa, almarhum Syahrul Effendi bin Haji Muhammad Husin, almarhum Ki Agus Haji Hasanuddin bin Ki Agus Haji Muhammad Zamzam, almarhumah Nyayu Haji Zubaida binti Ki Agus Abdullah Mas'ud, almarhum Ki Agus Muhammad Amin bin Ki Agus Haji Hasanuddin, almarhumah Haji Eli Sofia binti Haji Muhammad Akib, almarhum Muhammad Zain bin Haji Zahri, almarhum Ki Agus Haji almarhum Muhammad Zain bin Haji Zahri. Tsumma ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyati kiramil Fatihah. A'udzubillahi. Kepada kaum muslimin jamaah Jumat rahimakumullah, mohon membacakan surah Al-Fatihah atas nama Haja Mardilan binti Haji Arifai, Haja Kamalasari binti Tukub, Siti Sulaima binti Haji Hendra. Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kesehatan, keselamatan, disembuhkan dari segala penyakitnya dan dimurahkan rezekinya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin jamaah Jumat yang berbahagia, berikut laporan keuangan Yayasan Masjid Agung Palembang. Kas dan tabungan Yayasan Masjid Agung Palembang. 1. Kas saldo kas per tanggal 1 Januari 2025 sebesar Rp13.138.183. Penerimaan kas per tanggal 1 Januari 2025 sampai 8 Januari 2025 sebesar Rp17.485.000. Hasil kota amal Jumat dan rawatib sebesar Rp25.392.200. Tarik tunai tabungan Yayasan Masjid Agung Palembang sebesar Rp7.500.000.
Jumlah penerimaan kas sebesar Rp64.315.383. Pengeluaran kas pertanggal 1 Januari sampai 8 Januari 2025 sebesar Rp56.656.630. Saldo kas pertanggal 8 Januari 2025 sebesar Rp6.058.753. 2. Tabungan Yayasan Masjid Agung Palembang di Bank. 1. Operasional yayasan sebesar Rp404.122.648. 2. Pembangunan sebesar Rp9.806.093. 3. Pendidikan sebesar Rp173.184.909. Petugas sholat Jumat 10 Rajab 1446 Hijriah bersama dengan 10 Januari 2025. Qari Al-Ustadz Hermansa SPDI, Muazzin Al-Ustadz Hafizun Hamdan STHI, Muraki Al-Ustadz Hermansa SPDI, Khatib Al-Ustadz Dr. Andes Ki Haji Mal'an Abdullah MHI, Imam Al-Ustadz Abdul Khair SIP Al-Hafidh. Tausiah Subuhat 12 Rajab 1446 Hijriah bersama dengan 12 Januari 2025 insyaallah akan disampaikan oleh Al-Ustadz Dr. Mukti Ali MPDI. Kami informasikan kepada jamaah sekalian, demi kekhususan kita bersama dalam menunaikan ibadah sholat Jumat ketika hendak memasuki masjid atau berada dalam masjid, apabila khatib sedang berkhutbah, bagi yang menggunakan handphonenya diharapkan untuk tidak mengaktifkannya. Kami ulangi lagi, demi kekhususan kita bersama dalam menunaikan ibadah sholat Jumat ketika hendak memasuki masjid atau berada dalam masjid, apabila khatib sedang berkhutbah, bagi yang menggunakan handphonenya diharapkan untuk tidak mengaktifkannya. Untuk menjaga kebersihan dan kesucian masjid, sepatu, sandal kami mohon agar dititipkan di tempat penitipan atau dimasukkan ke dalam kantong plastik. Demikian dapat kami informasikan. Terima kasih atas perhatian dan kerjasamanya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima semua amal ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون
لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون صدق الله العظيم.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن حي على حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral kaum muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Sebentar lagi khatib akan menyampaikan kedua isi khutbahnya di hadapan kita bersama. Sehubungan dengan itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Idza qulta li sahibika yawmal jumu'ah ansitu wal imam yakhutubu faqad lagha wa man lagha." Yang artinya melarang kita untuk berkata-kata pada saat khatib menyampaikan isi khutbahnya di hadapan kita bersama. Apalagi itu pun merupakan teguran, merupakan sapaan dan hal lain sebagainya. Oleh karena itu, marilah kita bersama-sama kita diam, kita dengarkan dengan khusyuk, penuh hati, penuh menerima. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan rahmat-Nya kepada kita semua. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi tayyibin wa tahirin wa ashabil akramin warḍ anhum ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Walillahi junudus samawati wal ard. Wa kana Allahu aliman hakima. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله. قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Para hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah, dalam majlis yang mulia ini marilah kita sekali lagi saling mengingatkan untuk senantiasa memelihara dan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Takwa dalam maknanya yang hakiki tentu sudah sama-sama kita maklum. Tidak lain ialah kesadaran ilahiyat, kesadaran ketuhanan, kesadaran bahwa Allah Ta'ala selalu hadir, maha mengetahui dan akan mengadili segala tindakan dan perbuatan yang kita lakukan. Kesadaran seperti ini kalau kita renungkan tentu perlu untuk kita perkuat dan perkuat kembali, karena dengan cara seperti itulah insya Allah kita akan senantiasa hidup di jalan Tuhan, melaksanakan segala perintahnya dan menjauhkan diri dari segala larangannya. Jamaah yang terhormat, dalam perhitungan kalender Masehi kita sudah berganti tahun. Kita telah memasuki tahun baru 2025. Dari sisi hidup keseharian, proses dan pengalaman kita, ada yang berlangsung tetap, ada pula yang berubah. Yang tetap misalnya, kita hari takdir, berasal dari kata qadar, yang artinya ukuran atau batasan. Dalam kitab suci Al-Quran, kata takdir cenderung bermakna hukum alam yang mengatur, memberi ruang sekaligus membatasi semua yang ada. Dalam batasan itu, kita diberi Tuhan kebebasan memilih
dan mengusahakan apa yang kita inginkan. Kebebasan inilah yang menjadi dasar tanggung jawab kita sebagai makhluk ciptaan Allah. Memilih dan berusaha mewujudkan pilihan itu disebut ikhtiar. Bahasa Arab menyebutnya ikhtiar, istilah Indonesia juga ikhtiar. Setiap hari kita dihadapkan kepada berbagai pilihan, sejak dari hal-hal kecil seperti memakai baju apa dan memakan apa, hingga hal-hal serius seperti mau kuliah di jurusan apa atau mau menikah dengan siapa. Tiap orang menghadapi peluang pilihan yang berbeda-beda sesuai dengan keadaan dan kemampuan masing-masing. Artinya, tiap orang takdirnya berbeda-beda. Banyak orang miskin yang mempunyai 3 baju saja, tentu pilihannya sangat terbatas bagi mereka. Dibanding orang kaya yang memiliki baju 3 lemari misalnya. Demikianlah, takdir adalah pembatas ruang gerak dan ikhtiar, bukan meniadakan ikhtiar. Batas-batas pengalaman dan proses hidup yang tidak bisa kita kendalikan adalah titik takdir yang mungkin kita rasakan sebagai kebetulan. Kita tidak bisa menentukan siapa ayah dan ibu kita dan akan seperti apa wajah anak-anak kita. Bahkan suami atau istri kita umumnya mula-mula bertemu secara kebetulan saja. Hidup itu amat luas dan kompleks, sehingga mustahil bagi kita untuk mengontrol semuanya sesuai dengan kehendak dan keinginan kita, seluas apapun ilmu kita dan sebesar apapun kekayaan dan kekuasaan kita. Jamaah yang terhormat, adanya keterbatasan ini adalah kenyataan hidup yang tidak bisa disangkal oleh siapapun, baik oleh kita kaum beriman ataupun orang-orang ateis yang tidak percaya kepada Tuhan. Namun kita dan mereka berbeda dalam memaknai dan menyikapinya. Bagi kaum ateis, mereka melihatnya sebagai kebetulan semata, karena semua yang ada di alam semesta menurut mereka juga kebetulan, yakni ada dengan sendirinya tanpa ada yang merencanakan dan menciptakannya. Sebaliknya, bagi kita kaum beriman, apa yang kita anggap kebetulan sesungguhnya adalah tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran Tuhan. Pada sisi tilik yang lain, kebebasan memilih yang dimiliki oleh manusia mencakup kebebasan yang bermuatan moral, yaitu memilih antara yang bernilai baik dan buruk, antara yang benar dan yang salah. Kebebasan moral inilah yang dapat membuat manusia menjadi lebih mulia dari malaikat atau lebih hina dari binatang. Dalam menentukan pilihan, tujuan hidup
menjadi sangat penting. Apakah hidup kita sekadar ingin bersenang-senang semata atau ingin melaksanakan tanggung jawab? Apakah hidup ini untuk melayani dan membahagiakan sesama, atau lebih tinggi lagi untuk menggapai cinta dan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala? Pilihan yang kita tentukan akan tampak dalam sikap dan perbuatan. Sikap dan perbuatan itu ada yang bernilai baik, buruk, atau netral. Yang baik adalah yang mendatangkan manfaat di dunia dan di akhirat. Yang buruk adalah sebaliknya, rugi di dunia atau di akhirat. Bagi kita kaum beriman, rugi di dunia dan untung di akhirat juga sudah tergolong baik. Yang netral adalah yang boleh dikerjakan tanpa membawa konsekuensi moral berupa pahala atau dosa. Tetapi perbuatan netral juga bisa bernilai buruk jika berwatak hanya sia-sia. Berselancar di internet adalah sesuatu yang boleh-boleh saja dikerjakan alias netral, tetapi jika dilakukan tak tentu arah, ia akan menjadi perbuatan tanpa arti yang hanya membuang-buang waktu belaka. Jamaah yang terhormat, tahun lalu dan tahun baru datang silih berganti, datang dan pergi. Hidup akan tetap mengalir, bergerak dan berubah, tetapi semua berada dalam genggam takdir Allah. Banyak kehidupan yang kebetulan yang terjadi di luar kendali kita, dan banyak pula pilihan hidup yang harus kita putuskan dan pertanggungjawabkan. Waktu adalah salah satu takdir kita, pembatas hidup kita. Waktu akan berlalu secara sia-sia, kecuali jika kita beriman dan berbuat baik, serta saling mengingatkan tentang kebenaran dan tentang kesabaran. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahilladzi amarna bil ittihad wal i'tisam bihablillahil matin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu al-mab'uts rahmatan lil 'alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik
على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله ما استطعتم وسارعوا إلى مغفرة رب العالمين، واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تعالى في القرآن العظيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأزواجه وقرابته وذرياته أجمعين، وارض اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قضاها الله أدامها ما دامت السماوات والأرض. سووا صفوفكم بين تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة
يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي
الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها وبها نبعث إن شاء الله تعالى برحمة الله وكرمه من الآمنين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا ولي يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين يا الله آمين يا رحمن آمين يا رحيم آمين يا مجيب السائلين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة وغفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.